Siap. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ibu dan jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, syukur pada Allah dengan putra wa Allah pada hari ini, hari Selasa tanggal 13 September 2022. Kembali kita melanjutkan kajian tafsir Al-Qur'an surah Al-Mutaffifin. Sekarang surah Al-Mutaffifin bagian kedua. Ya, kemarin pertemuan perdana kita membahas tafsir surah Al-Mutaffifin. Surah Al-Mutaffifin. Barusan kita membaca surah Al-Mutaffifin. Sabar huruf, Bu. Kemarin teh Al-Mutaffifin 169 kata, 730 huruf. Berarti barusan kita sudah membaca 730 huruf dikali 10 berapa? 7.300 pahala. Luar biasa. Pahala yang melimpah bagi yang membaca Quran surah Al-Mutaffifin. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin. Celakalah orang yang mutaffif. Mutaffif itu artinya kemarin curang. Ya, wail. Wail itu artinya celaka. Bisa bermakna kepastian. Bisa bermakna doa. Pasti celaka orang yang curang. Pasti binasa orang yang curang. Bahkan wail adalah nama lembah di neraka jahanam. Jadi ayat lembah tempat orang-orang yang curang namanya wail. Wailun. Atau bisa bermakna doa kemarin ya. Doa supaya dia mendapatkan kecelakaan. Ini merupakan ancaman kepada orang-orang yang suka curang. Jadi Quran itu isinya bisa wa'dun, janji, bisa wa'id, bisa ancaman. Wa'dun, janji agar orang tumbuh harapan kepada Allah, mendapatkan rahmat Allah, surga Allah. Itu wa'dun, janji-janji manis dari Allah. Ada juga wa'id, ancaman. Itu ya, janji Allah akan mengazab, menyiksa, menghukum setiap orang-orang yang berbuat kejahatan. Salah satu bentuk kejahatan adalah al-mutaffifin, curang. Kemarin diterangkan secara bahasa al-mutaffif. Sekarang tafsirnya dijelaskan oleh ayat selanjutnya. Jadi lamun hayang terang naon mutaffifin, tinggal ayat selanjutnya. Disebutnya tafsirul ayah bil ayah. Tafsir ayat dengan ayat. Allah menyebutkan dua karakter atau sikap orang yang mutaffifin dalam ayat kedua dan ayat ketiga. Al-mutaffifin adalah ayat kedua, alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun. Alladzina adalah orang-orang yang apabila iktalu mereka menerima takaran alan nasi dari manusia, yastawfun mereka meminta untuk dipenuhi. Jadi sunnah al-mutaffifin adalah orang-orang yang apabila menerima takaran dari orang lain, mereka meminta untuk dipenuhi. Yastawfun. Jadi senah lamun nimbang tibatur hoyong penuh. Yastawfun artinya ya'khudun, mengambil haqqahum, hak mereka,
bil wafi waz zaid, dengan sempurna atau dengan lebih. Gitunya. Meser beas nya cingpas nimbang teh omat malihan di bumi ditimbang deui bisi teu adil gitu kan, si curang. Nah itu, jadi kita meminta timbangan itu penuh sesuai takaran yang dibeli. Itu namanya yastaufun. Bahkan meminta lebih, misalnya buah 1 kilo mang tambahan atau mang 1/2 kilo bae. Ah, eta yastaufun. Gitu. Jika hanya meminta penuh, itu hak kita. Silakan. Kita wajib meminta hak kita terpenuhi. Tapi lamun minta leuwih, eta temat si mang memenuhi tambahan. Tambahan atuh mang. Coba diraosan. Ngaraosana sabaraha kilo teh. Coba ngaraosan, coba ditimbang ditambahan. Nu parah mah geus diraosan teu jadi meulina. Atau leuwih parah. Haseup cenah mang. Ini itu. Terus ngaraosan 2. Mantap kalau kira-kira masih ragu meser buahna, entong sok ngaraosan. Jadi yakin bakal beli gitu. Sok diraosan. Lamun tos ngaraosan minimal beli 1 kilo atuh. Ngupahan anu dagang. Gitu. Ieu mah geus ngaraosan meser 1 kilo bari nawar teh. Ya, itulah yang menyebabkan orang-orang menjadi berbuat curang. Karena pembelinya oke. Jadi pembelinya tidak tahu diri gitu. Tidak memanusiakan manusia gitu. Itu. Nah itunya. Padahal lamun urang ka Alfamart, ka Indomart, tara nawar, ka Borma, ka Gria tara nawar ibu teh. Atau teh mah tara nawar. Gitu. Boleh ka Jami nawar? Boleh tak? Boleh, silakan. Nah, tawar-menawar bagian dari fikih muamalah. Bagian dari proses jual beli. Yang tidak boleh itu ada salah satu pihak yang dirugikan. Kamu sampai kasih mang teh sumpah-sumpah, demi Allah ieu modalna, demi Allah. Geus mereje atuh teh si mang teh. Hayo ditawar atuh mang kirana 100 perak mah. 100 perak berake. Utang sampai si penjual mengeluarkan kata-kata sumpah. Kan jadi kebiasaan bersumpah palsu, sok bohong. Neng imah jenisna neng di ditu sok. Tak naon keur neng mah sakitu. Padahal di dituna teu sakitu. Jadi we enggak bohong. Ini di sana nih segitu sok enggak apa-apa. Buat neng mah segitu. Gitu. Nawarlah dengan tawaran yang wajar. Mang sabaraha ieu jeruk 1 kilo 15.000 atau 2 kilo 25. Oh mangga. Ya, 4 kilo 50. Oh mangga. Untuk mang isa per 1 kilo 25 15.000 1 kilo. Geus atulah 5.000 1 kilo mang. Sok bungkus 30 kilo. Di mana naon? Lamun aya nu ngajual 5.000 1 kilo, abdi meuli moal ngajual. Jadi we emosi cuman teh. Gitu tak. Jadi tawar itu dengan harga yang wajar. Dan ketika kita jadi pembeli pun menjual dengan harga yang wajar. Jadi sebaliknya, jadi harus ada simbiosis, mutualisme. Harus ada saling tarodin, ridho, saling mengerti. Nu meuli kudu surti, ya anu ngajual tong zolim. Nu ngajual oge kudu surti sama. Ya ini nu ngajual hargana ditaikeun atuh kirim-kirim nya Bu. Henteu asa-asa ngajual teh. Itu aya nu kitu tah. Sabaraha 1 kilo 30.000. Padahal batur ngajual ngan 15.000. Gitu tah. Jadi pakai perasaan.
Itu karena kita berdagang bukan hanya mencari untung, tapi mencari pelanggan. Tong sampai kapok. Kan seueur pelanggan teh kapok. Ya Bu. Sok aneh gara lamun Cina ngajual sok kadarinya deui aneh. Nya model gawe dijual bangkrut teh karunya. Ya. Cina mah lamun ngajual murah. Aneh Bu. Cina mengajual tidak bisa murah gitu. Di mana-mana terkenal. Tapi lamun orang deui si hargana teh neku kada teh Bu. Kadang-kadang beda teh sekali lipat. Wajah teh bedanya wajar, namun lagi beda penjual. Ngan nu teu wajah teh bedana teh tebih gitu. Jadi ka ditu orang kita makan beda seutiga ge hayang ka itu. Padahal mah sebetulna mah lamun orang peduli ke orang muslim ya beli ke orang muslim. Gitu. Tapi itu ari beli lebih selisihnya besar maka orang ge. Gitu ta. Jadi harusnya orang muslim pun berpikir bagaimana mencari langganan. Ya si Abi mah Cina ya. Jaba si Cina geus lekoh bahasa Sundana. Abi mah tara ngalabat teh seueur nu penting mah pelanggan seueur. Ya, jaba bisa menari. Imah keur mah urang jalmi urang nya orang siga orang Sunda harga mahal bari emosi bae dagang teh. Ambek kan nggak sih tuh dibeli lah hari itu boga duit mah ini tuh ini nawar wae lain. Jadi senas sahur Umar bin Khattab, kalau orang yang suka jual beli, yang suka masuk ke pasar, ya tidak belajar ilmu fikih muamalah, fikih perdagangan, maka itu kebanyakan terjerumus ke dalam kemaksiatan. Maka seburuk-buruknya tempat adalah pasar. Saya goreng-gorengnya tempatnya pasar, Ibu. Ya, datang sering ke pasar. Cukup ke pasar mah hari Selasa. Di pasar Selasa. Seminggu sekali. Cukup, tong sering-sering ting. Bahaya saya tinggal lieun. Itu siap tinggal liun nya paantel kulit lah jeung bukan mahram aya nu nonggeng-nonggeng wae di si jalan tinggal liceng calenganana gitu boga leuh teh aya anu lain sok merhatikeun emang pasar kan kitu nya kondisina beja yo ge Beja atau kitu survei pada nutunya aya anu make celana pendek leuh ka handapna mulus sageus itu anu urut bodog lah anu urut knalpot lah itu karila gitu urut pelor lah. Ini sebaik-baik seburuk-buruknya tepatnya pasar. Di sana ada kezoliman, di sana ada penampakan aurat, di sana ada ikhtilat, percampuran laki-laki dan perempuan. Di sana ada kebohongan, kecurangan, wah banyak. Maka sebisa mungkin lamun di pasar tong lami teuing, komo teu boga duit, ninggalian we hayo. Ada ka mana ka pasar? Bae naon? Nya survei we survei. Enggak salah survei we ka pasar teh, meuli teu. Maka segerakan putuskan apa yang akan kamu beli. Cepet, tak mah taralami. Cepet langsung. Ieu mah ningali toko ieu mang sabar ieu 35.000 nih eta mah gamis terbaru termurah. Oh mang mohon mang tiap nu dagang ditanyaan meuli teu. Oh kumaha? Itu kaiji menghabiskan waktu. Kedua orang lama-kelamaan jadi kabita gitu. Tak sesuai sesingkat mungkin sesuai dengan kebutuhan. So adi ngahaje-haje jalan mah ibu ti dinya nya di pasar Selasa di parkiran sampai ke ujung jalan Ciwasa itu ngahaje-haje mah hoream teh. Nah pas di pasar terkerasa ujung saya di ditu. Nah urang aya di dieu euy. Padahal lamun naik motor itu asa jauh gitu. Gitu nya. Cimata.
Itu cik mata tenangan. Ingat si pas sadak-sadak ya itu menyebabkan bahaya ya. Yang tiap kaitu teh sok aya nu jamaah nu datang gitu. Di semua jamaah samarga hayu aya. Ti Merkuri ti Al Hasan Saripan nyebut ustad di dieu mah tuntong ke ustad-ustadan. Justru abi ngahaja make masker teh anggerna kapanggih. Pak Amprok yang Bu Yati abi teh geus ngabalieur kalakan nepak Saripan. Si bonya abi teh ngahaja ali ngobrol mesti ditanya teh. Kalakan nepak teh. Yang jamaah Merkuri, yang jamaah eta Cipamokolan. Ustaz Ripan kesini juga. Iya, bener kan disurvei nganter istri. Biasa. Itu, nganter istri padahal. Yang maksudnya wajar, hanya ada orang mah ada kebutuhan. Kan maksudnya hati-hati di pasar teh. Jangan ada kecurangan gitu ya. Segera mungkin diberesan. Itu pasar seburuk-buruknya tempat. Gitu senabu. Yang dimaksud yastaufun tadi wa idaftalu ala nasi yastaufun, minta haknya dipenuhi atau minta lebih gitu. Maka senalamun minta pasnya tidak dilarang, tapi lamun minta lebih jangan maksa gitu. Digunakan kalimat alan nasi padahal asal nate minan nasi. Wa idaktalu ala nasi yastaufun kudu nama wa idaktalu minan nasi ngagunakeun huruf ala sebagai pengganti dari min. Ala mah artinya teh atas, min mah dari. Ya, apabila mereka menerima takaran dari kudu nama min bukan ala. Kudu nama min dari manusia gitu kan, dari orang lain. Tapi kenapa pakai ala? Tapi terjemah ala dina Quran dari. Padahal ala mah atas. Apabila mereka menerima takaran atas orang lain, kudu nama atas. Tapi diterjemahkeun ala di sini bermakna min. Jadi ada ala tapi bermakna min. Apabila mereka menerima takaran ala bimakna min, ala bermakna dari. Maksudnya lamun ala nganggo lamun ala ngagentos min, ini ada pengaruh berarti Bu. Ada pengaruh buruk gitu. Yang harusnya ala di sana di tempatnya min gitu. Ya. Jadi lamun benar takaran itu secara tabiat tidak ada pengaruh, maka pakai min. Lamun normal katanya, lamun takarana tidak ada kecurangan pasti pakai min. Awalladzina idaftaru minan nas, itu tidak ada kecurangan. Tapi lamun pakai ala ada kecurangan atau ada yang dirugikan. Maka sana kata Syekh Wahb Az-Zuhaili, ini merupakan haramun syara'an, haram secara syariat, begitu ya. Yang akan menyebabkan dosa dan azab sangat menyakitkan di akhirat dan juga termasuk perbuatan yang hina secara kemasyarakatan, merupakan suatu kecacatan dan aib yang akan menyebarkan fitrah naluri pembawaan dan akan menyebabkan kepada menjauhnya orang-orang dari si pelakunya. Jadi sebagai pembeli kita pun harus menjadi pembeli yang bijak, Ibu ya. Harus pembeli yang ramah. Jangan hanya menuntut penjual ya. Pembeli kan raja gitu, penjual teh, pembeli teh. Makan pembeli mah raja, jadi kumaha pembeli we. Gitu, jadi semangat teh. Nya atuh ari kitu mah, mang bade eureun icalan gitu. Nah, selalu dirugikan. Gitu tah. Karena nu jualan pun harus punya mati. Ketika membeli, posisikan kita sebagai pembeli, tapi rasakan kita pun perlu pernah menjual, gitu ya. Bagaimana kalau kita ada di posisi penjual itu?
Mata kena ayat katilu tafsirana. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yuhsinun. Dan apabila mereka menukar atau menimbang untuk orang lain, mereka mengurangi. Wa idza, dan apabila kalau mereka menakar, aw wazanuhum, atau menimbang, yusirun, mereka merugikan orang lain. Ya, apabila mereka menakar dan menimbang untuk orang lain, mereka merugikan orang lain. Jadi pas meuli ka batur hoyong penuh, bahkan hoyong dilebihan, ai pas sorangan jadi pedagang, ya hayang dikurangan. Cerita mah aneh. Kabatur hayang leuwih meuli pas ngajual kabatur dikurangan. Kan itu parah. Kecurangan tingkat dewa. Nah ini sudah tersebar Ibu di Madinah harita teh. Wow, banyak anu curang. Di Madinah wae kapungkur zaman ayah Nabi kene banyak yang curang. Komodei ayeuna itu. Ini terjadi gara-gara manusia sudah tidak ada kejujuran. Ini terjadi gara-gara manusia tidak merasa diawasi oleh Allah. Tidak takut kepada Allah. Tapi masalah nanti bahaya ya lamun jalmi tos kehilangan rasa takut. Bisa berbuat curang. Dan mau dikurangan mah tara seueurnya, Bu. Paling sabaraha. Dina sakilo sabaraha dikurangan Ibu harita. Dina sakilo sabaraha dikurangan. Paling saon atau setengah on. Kan Bu? Setengah onnya. Natara anu dikurangan oge setengah kilo teh aya, saparapat teh aya. Paling sakedik gitunya. Jadi sedang disebut dengan wa idza kaluhum aw wazanuhum yusirun. Mereka menjual, memberi, bukan membeli, dari salah. Mereka menjual, memberi kepada orang lain dalam jual beli dengan alat tukaran, dengan alat takaran. Mereka menjual, memberi kepada orang lain kalum dengan alat takaran. Naon takaran teh? Leteran atau dengan alat wazanum, timbangan, kiloan berarti. Jadi sina kaluhum wazanum bisa dengan takaran di letter, saleter bisa oke di kilo wazanum. Tapi yang disoroti bukan alatnya. Silakan bebas pakai alat non-way. Oke. Nu disoroti nate yukhsirun, mereka merugikan. Husrin, khosiro. Lamun khosiro, husrin rugi. Wal asri innal insana lafi husrin. Sungguh manusia ada dalam kerugian, rugi. Khosiro merugi. Tapi lalu pakai akhsaro, yukhsiru artinya merugikan. Jadi ada objek yang dirugikan, ada maf'ul bih. Lamun khosiro rugi, hanya butuh subjek aja. Siapa yang rugi? Dia rugi. Khosiro, dia rugi. Husrin, dalam kerugian. Tapi lamun yukhsiru, asalnya akhsaro artinya dia merugikan orang lain. Khosiro manurugi saha dirina sorangan, khosiro yakhsuru, dia rugi. Tapi lamun akhsaro yukhsiru, dia merugikan orang lain dan merasa dirinya mendapatkan keuntungan. Jadi rugi entong, merugikan orang lain apalagi gitu. Dengan hidup mah. Jangan sampai kita mengalami kerugian, jangan sampai kita merugikan orang lain. Biasanya pedagang anu berbuat mutaffifin, mereka ketika berbuat merugikan orang lain, mereka menyangka dia tidak sedang merugikan orang lain, tapi bahaya. Padahal dia sedang merugikan orang lain. Yukhsirun. Ya, jadi yang disebut yukhsirun adalah yankusunal mikyal wal mizan.
Mereka mengurangi takaran dan timbangan. Dikurangan timbangan jeung takaran. Nah, secara saleta dikit set bisaan itu teh si behas teh. Berarti legok sakedi. Lamun kilo nya ganjal teh kiloan teh. Duit koin. Lamun kiloan digital bisa diakal-akal lah da jami mah. Loba akal na keur berbuat curang mah ngadadak pinter. Ya, keur berbuat curang mah ngadadak parinter jami teh. Dan semua berpotensi ada kecurangan. Bukan hanya dalam jual beli. Jadi itu hanya menyoroti jual beli saja tidak. Semua yang ada kecurangan pasti wailun cilaka. Ngan kebanyakan kecurangan aya dina jual beli. Bisa jadi jual beli hakiki, ada bisa jadi jual beli kiasan, jual beli jabatan. Bisa kan? Saya cenah lamun hoyong diterima, ya mayarlah 3 juta ya. Kan eta teh curang. Jual beli jabatan, hayang lulus PNS, nyogok, eta teh jual beli oge anu menyebabkan mutaffifin. Ya, kecurangan oge sama. Sok lamun hoyong naik pangkat. Ya, jabatanana sakadieu bagi-bagi dan semua elemen, semua pekerjaan berpotensi ada mutaffifin, Bu. Jual belinya bukan hanya jual beli hakiki, ada jual beli yang lain, ada gratifikasi lah, ada KKN. Nah, itu termasuk bagian daripada wailul lil mutaffifin. Ustaz kumaha hukum abdi nyogok lebet sekolah, lebet nama lah. Geus moal barokah hatta hirupna oge geus diawali dengan kalimat yang salah atau dengan yang dibuatnya diawali dengan cara yang salah. Kaitana teh moal barokah. Gajina kumaha tah tanpa kesana. Iya, gajina mah. Gajina mah. Yang awalinya itu yang membuat kecurangan itu membuat haram. Walaupun ada yang menyatakan halal gajina mah tapi carana haram gitu. Jadi cenah halal mah halal kan teu barokah kan kitu Bu. Kaina teh ruksak lah. Rumah tanggana we trajet, budakna teu bener teu soleh tah eta. Jadi urang mah anu biasa-biasa we lah teu kudu nu riweuh. Kan aya sering kali si karyawan mungkin bon kosong. Diisian ku anjeunna. Enggak boleh karena teu mutaffifin. Jadi si penjual yang memberikan bon juga dosa, kemudian anu curang. Itunya banyaklah. Komo lamun anggaran-anggaranna nu badagu eta teh piduiteun atuh. Pika uruyeun peluang untuk mutaffifin sangat besar. Jadi curang teh bukan hanya dalam jual beli. Termasuk sikap suami dan istri itu bisa jadi mutaffifin. Lamun masing-masing hanya menuntut hak ya tapi lupa kepada kewajiban, itu termasuk mutaffifin. Cek suami teh kan artos. Cek suami cek istri teh kan artos, Pak. Cukup artos, Pak. Menuntut naon? Hak. Tapi suami tara dilayani, tidak diberikan makan. Kalakah memotoran gawena teh. Nya damala teh halakah gitu. Ngariung teu puguh jeung rencanganna bari nyeblak kuduna atau bari silih ngalah kutu nyebok di golodog ngalah kuara jeung lisa gitunya. Suami pulang, Pak, mah di mana iker ngalah kutu di buruan ibu anu. Bapak jangan pulang jangan makan. Nya sok bapak masak nyeliranya. Aya kangkung di jero kulkas. Aduh. Isina kalakah liar we. Bapak di mana? Nuju ngaos mah, coba bapak masak penyelira. Nuju ngaos wae dosa. Kemudian nyengker ngalah kutu hari ibu. Istighfar tong ngalah kutu wae. Ieu mah di lembur di mata ayahnya. Saya golodog. Di lembur aya kene ngejerejer keur ngalah kutu bari ngagibahkeun batur.
Di mararan teh sirup kita. Ngagibah bari keur ngaralaku tuh. Mah haja. Bari ngomongkeun hajat. Saya setiap kan di lembur mah di golodog. Setiap anu ngalewat ngomongkeun. Si eta apal tuh. Setiap nu ngalewat ada kalewatan punten. Eta teh namanya senina di lembur gitu tah. Senina gitu. Resep gitu. Gitu. Jadi lamun suami istri menuntut hak tapi lupa kewajiban itu curang. Suami minta dilayani tapi tidak pernah dia memberikan nafkah. Ya, teman tuan istri minimalna oke. Ayo we ngurus manuk misalnya. We manuk diurus pamajikan teu nya disungkeun keur makan keur resiko henteu aya. Aya di kopiah 100.000 keur meser eupan lauk. Gitu. Di kopiahna diselipkeun. Nya tah berarti kitu teh curang. Mutaffifin termasuk. Oke di akhirat, nah di ayat selanjutnya justru yang akan menjadi lawan di persidangan nanti adalah suami versus istri. Karena masing-masing berbuat curang misalnya. Silih salahkeun, silih surungkeun. Ya, saling menjerumuskan satu sama lain. Gara-gara naon nya masing-masing mutaffifin. Jadi inti nama ada berpusat pada hak dan kewajiban. Kalau kita ingin ditunaikannya dengan baik oleh orang lain, maka berikanlah kewajiban kita, jalankanlah kewajiban kita dengan baik dan benar. Jadi otomatis selama kewajiban terus dijalankan ke masing-masing, kita akan menerima hak kita. Gitu, jangan hanya menuntut hak. Jadi salah satu penyebab mutaffifin teh terus nuntut haknya, aya hak naik gaji si bos teh. Ai gawe siga kitu patut. Jadi kan salah karyawan oge. Atau sebaliknya bosna oge. Ya, kalau karyawan sudah bekerja dengan baik, dengan keras, keuntungan sudah besar, sok berikan haknya. Untung hayo we diperas tenagana teh. Sok kasih tunjangan apa? Sok kasih bonus. Sok jadi kalimah jalan-jalan piknik di perusahaan teh. Piknik perusahaan. Omana pangandaran bahagiakeun si karyawan jeung keluarga nate. Da kecakitungan keuntungan loba, ieu mah can pernah senang ngajak piknik bos saya mah. Piknik bulan sekali tak aya rencangan usariban ieu ngajak karyawan coba 2 bus, 3 bus. Ka mananya nu bagus? Ka itu paci cenah. Kana persancang, terus ka itu heula main, cewek teh sok dewartosan. Emang perlu refreshing ngarah teu rungsing we hayo di kerjaan. Tetep aya karyawan teh Bu, aya perusahaan teh. Si karyawan disuruh ngaos, teh bagus tah. Abi ngajar di tahun sabaraha di karyawan ponyo abi teh Bu. Di tahun sabaraha tah ngajar karyawan dapur. Jadi ngajar karyawan dapur. Nu di dapur ku abdi nu di pelayan-pelayan ponyo ku rencangan. Ngaos. Ya ngaos, biasa dulu ngaos ngajar karyawan hijab story. Karyawan nungkul teh. Tiap Jumat teh karyawan. Di si bos nanti punya perhatian karena akidah karyawana, karena akhlak, karena menurut mereka lamun dididik akidahna akhlakna bakal jujur, bakal si perusahaan teh akan jalan dengan baik. Jadi nu diperhatikan teh bukan hanya makanan atau gajinya, tapi hatena oge diperhatikan ke si bos teh bagus teh Pak. Terus nu berprestasi geus diumrohkeun. Kan hebat teh nya, diumrohkeun. Aya rencangan gaduh pabrik rajut, karyawan teh diumrohkeun ku si bos teh. Da geus lama berkhidmat. Saya ngumrohkeun dirinya sok gitu. Niatnya naon? Ngaumrohkeun kan? Hayang si teh bis minimal pernah ka Mekah ningali Ka'bah. Gitu. Cek istrina teh. Antuk umroh cenah. Salat teh can bener maneh mah.
Geus penta duitna. Penta duitna gara. Cek mana mitohana gitu deh. Lah umroh tumning oge cenah kuriak. Penta duitna. Agi si bosna kumaha? Nyemal mere dan niat tapi masihan umroh lain masihan kuriak. Teu jadi dipasihan. Kaburu era keluar we, nganggur we. Kan jadi kacau gitu mah. Niatna asalna ngaumrohkeun jadi terjadi dua anak gitu teh. Maksud saya ya masing-masing harus menghargai orang lain. Dan cek Nabi, jangan engkau lupa membayar karyamu sebelum keringatnya kering. Coba lamun gaduh karyawan cika kitu, bos cika kitu, tenang we. Tapi kudu sama-sama ngartos. Ya punya itu teh sedikit dan kitu teh Bu. Hanya diperas juga kuda tanagana. Hak-hakna tidak diperhatikan. Teh ini bahaya. Ya, jika lagu non kerja keras sebagai kuda. Mang Ibu. Ini kurang dan ini betapa berat katanya. Betapa berat hidupku ini. Ku tak tahu, hei, ku jemu katanya. Lagu non teh? Jemu. Lagu saya katanya. Wongku nuju main band caranya. Beula itu juga orang. Jemu pisan teh. Bentrok kamu. Dulu main band namina grup band Tambal Band. Tambal ban. Deketan. Gitu. Terus handapna. Ada Al-Qur'an ayat surah Asy-Syu'ara ayat 181. Auful kaila wa la takunu minal muhsinin. Sempurnakanlah takaran dan janganlah kamu termasuk orang-orang yang merugikan. Asy-Syu'ara ayat 181. Sempurnakanlah takaran dan janganlah kamu termasuk orang-orang yang merugikan orang lain. Jangan. Atau surah Ar-Rahman ayat 9. Ar-Rahman ayat 9. Wa aqimul wazna bil qisti wa la tuhsirul mizan. Dan tegakkanlah timbangan itu dengan adil dan janganlah kamu mengurangi neraca. Janganlah kamu mengurangi timbangan itu. Maksudnya wala takunu minal musirin annaqisin lil qail wal wazni. Janganlah kamu termasuk orang yang merugikan orang lain, yang mengurangi timbangan orang lain. Maka kenapa ada orang berbuat demikian? Akhirnya punya petarosa. Nasal jalmi anu curang. Kenapa banyak orang yang ketika menjual justru dikurangi? Ini gara-gara punya penyakit hati yang sangat parah. Apa penyakitnya? Azuh. Punya penyakit pelit. Syuh. Dulu pernah dibahas. Azuh atau al-bukhlu. Orangnya disebut syahih. Atau bakhil. Pelit. Kopet. Merek hese cap jahe. Tara merek. Puntut kasir. Lamun asyuh itu lebih parah Bu. Daripada bakhil. Lamun bakhil, bukhlun. Ya, itu mas seukursna lamun bakhil mah yamnau ma yajibu alaihim biman ma yajibu alaihim min itmamil qail wal wazni. Mun pelit mah menolak apa yang menjadi kewajibannya berupa menyempurnakan takaran dan timbangan. Kita disebut bakhil. Menolak naon? Menyempurnakan takaran, itu bakhil. Karena ada sikap pelit. Tapi lamun asyuh menuntut haknya secara sempurna sebenarnya, tapi dia tidak bersikap lembut memenuhi hak orang lain secara sempurna. Ini pelit. Lamun bakhil mah pelit tungkul, lamun syuh mah pelit ka batur, pelit ka diri sorangan. Tasyuh jalmina sahih. Jadi penyebab orang berbuat curang adalah asyuh dan al-bakhil, al-bukhlu. Ya, kekikiran, kepelit. Maka Allah mengancam setiap orang yang murid takaran, timbangan, dan sungguh Allah telah membinasakan kaum Nabi Syuaib. Nah, ini terjadi banyak kecurangan sejak zaman Nabi Syuaib.
karena mereka mengurangi takaran dan timbangan. Jadi kaum yang awal suka mengurangi timbangan adalah kaum Nabi Shu'aib, Bu. Berarti sejaman jeung Nabi Musa ieu teh baheulana teh. Wah, itu ayat kapungkur jami-jami nu curang. Kemudian baru ketika ayat ini akan menjelaskan ya bahwa Allah sangat melarang orang yang berbuat curang. Apa sebab mereka berbuat curang? Nah, tadi karena pelit, kikir. Ya, gara-gara pelit. Dan jami anu berehan mah dileuwihan. Sok. Ya, siar sakilo selalu we timbangan teh leuwih wae. Jeung saya keneh leuwihnya. Nambah saya keneh leuwih bisi si timbanganna error. Geus eta meleuwihan ti emang sok masihan. Tas na kurang geus sabaraon. Sok leuwihna geus sabaraon tasah tinggal. Sok masihan. Gitu, Bu. Jadi aya pedagang anu sok leuwih wae. Emang resep leuwih eta nu bagus, Bu. Tak abi mah sok masih kan leuwih wae. Leuwih dalam artian memang dianya suka nimbang lebih. Tak meser buah teh terasa kedik. Seueur kan keur santri oge harita teh. Ya, eta mah sabale endah apaleun. Mana sih Ustaz teu ka dieu gitu. Sampai ke apaleun, sampai ka ditelepon, "Mang, cenah ka bumi aya jeruk teu aya?" Sok ka dieu, Mang. Ya santri. Dianturkeun ka bumi nu di bala endah. Dianturkeun tukang lauk, "Mang, nila aya keneh, aya anterkeun ka bumi." Dianturkeun ka bumi. Sampai si Mang dileuwihan. Itu. Ya, tak eta, Bu. Eta mah cenah bagus. Berarti lamun jalmi aya penjual anu ngaleuwihan, berarti di samping dia menjual dia pun sedang bersedekah. Sedang bersedekah. Kadang sebagai sikap kehati-hatian. Daripada nu pelit, minta dipaskeun geuning. Kudu pas pisan. Isi bebek teh mah kudu pahareup-hareup pisannya mah bisa atuh. Kudu pahareup-hareup pisan, kudu eureun cicing kieu. Mah bisa tak aya digital, angre digital oge. Aya nu pinter sok diakalan. Jadi inti nama surah Al-Mutaffifin ayat 1 sampai ayat 3 membicarakan tentang orang-orang yang curang yang akan mendapatkan kecelakaan. Ada dua karakter nate. Lamun meli tibatur hoyong pinu, hoyong leuwih. Lamun mainan ngajual, mainan mengurangi timbangannya, takarannya. Ya gitu. Itu surah Al-Mutaffifin ayat 3. Faktor yang selanjutnya adalah ayat keempat, 5, 6. Kenapa mereka berbuat demikian? Insya Allah kita akan bahas di episode Selasa yang akan datang. Demikian yang dapat disampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf bila kekurangan dan kesalahan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.